Уӕрӕсейы абон бӕрӕг кӕнынц зенитон ракетон гӕрзифтонг тыхты бон. Нӕ бӕстӕйы ракетон комплекстӕ ӕмӕ ӕфсӕддонты арӕхстдзинад хъуыстгонд у ӕгас дунейы. Зенитон ракетон ӕфсады истори райдыдта 8 июлы 1960 азы. Советон Цӕдисы фӕзынд ног хуызы ӕфсад, равзӕрд зенитон артиллерийы райрӕзтимӕ. Конструктортӕ аразын райдыдтой уӕлдӕфон ӕдасдзинадимӕ баст ног системӕтӕ. Абон зенитон-ракетон комплекстӕ С-200, С-300, 400, Панцирь, Игла, Стрела, Бук, Тор, Тунгуска зонынц ӕгас дунейы. Алы комплексӕн дӕр ис йӕхи миниуджытӕ. Сӕрмагондӕй сӕ пайда кӕнынц чысыл мысантӕ акъуырынӕн, знаджы артиллерион гӕрзтӕ ӕмӕ разамынды объекттӕ халынӕн, стӕй авиацийы ныхмӕ. Зенитон-ракетон хуызы ӕфсад у Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕфон-космосон тыхты хӕйттӕй иу. Сӕ бон у ӕххӕст кӕнын алыгъуызон ӕфсӕддон хӕслӕвӕрдтӕ. Абон зенитон-ракетон дӕлхайӕдты кадджын уавӕры ацыдысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ.